Kardeşlerim, öncelikle hepinizi selamların en güzeli Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun. Hep söylemişimdir, çok para biriktirmedim ama ne kadar çok dost biriktirmişim ben bile inanamadım. Yüz binlerce destek mesajınızı aldım. Sizler benden razısınız, Rabbim de sizden razı olsun. Hiç şikayetçi de değilim aslında, olsun. Hazreti Yusuf'a dahi iftiralar atılmış. Hakkın yanında olmanın bedelini ödüyoruz. Öyle diyor Üstad, yüzünü hakka çeviren yalnız kalmaya razıdır diye. Biz de buna zaten gönüllü çıktık. Hak için ölüm de hoştur, düğün de hoştur, Allah'ın rahmeti de hoştur, zahmeti de hoştur. Zaten kilimin dövülmesi, kilimin dayak yediği anlamına gelmez. Tam manasıyla kilimin temizlenmesi anlamına. Bir de şu Gülben Ergen'le dostluk, barışma meselesiyle alakalı birkaç şey söylemek vacip oldu. Maalesef zaman öyle bir zaman ki kardeşler, gerçi Peygamber Efendimiz de bu zamanı işaret ediyor. Öyle bir gün gelecek, öyle bir zaman gelecek ki doğrular yalanlanacak, yalanlar doğrulanacak, haktan olanlar taşlanacak, batıla hizmet edenler ise adeta alkışlanacak. Hani böyle bir zaman, dünyanın çivisinin çıktığı bir zaman, kimin dost kimin düşman olmadığını bildiğiniz zaman, arkadaş zannettiklerin düşman, düşman zannettiklerin ise arkadaş çıkıyor. Gülben Ergen ortak bir dostumuza benim için üzüntülerini, geçmiş olsun dileklerini iletmiş. İnşallah en yakın zamanda yeni bir projeyle gündeme geleceğini söylemiş. Açıkçası kendisinin bu tevazu beni mahcup etti. Ben de o dostumuz aracılığıyla bir daha zaten böylesi bir gıybet programı, dedikodu programı yapmayacağımı, çünkü günah açmayın diyor Cenab-ı Allah. Biz de oturup günlerce günah açtık. Bizim fıtratımıza, bize yakışmayacak bir projeydi. Yapan arkadaşlara da saygı duyuyorum, saygı da gösteriyorum. Ama bizim fıtratımıza yakışmayacak bir programdı. Ben de günlerce kendisinin günahlarını açtık. Kendisinden helallik isterim dediğimde bana numarasını verip Gülben Hanım sizden mesaj bekliyor dediğinde ben de kendisiyle konuştum. Gerçekten kendisini çok üzmüşüz. Günlerce ağlatmışız. Çocuklarını üzmüşüz. Bunu kendisinden duyunca pişmanlığım bin kat daha arttı. Kendisinden helallik istedim. Sağ olsun kendisi de hakkını helal etti diyelim. Bu vesileyle de bir kez daha başta Gülben Ergen olmak üzere hakkına girdiğim bütün sanatçı arkadaşlarımdan helallik istiyorum. Çünkü bazen nefsine yenik düşüyorsun, şeytana uyuyorsun. İnsanların günahı var mı yok mu bilmeden insanlara günah defteri hazırlıyorsun. Bir tane görüntüden yola çıkıp insanların gıybetini yapıyorsun. Ve açıkçası Allah'ın ört dediği günahları açma çabası içerisine giriyorsun. Allah'ın yapma dediğini yapıyorsun. Allah'a karşı geliyorsun. Bir yönüyle şeytana uyuyorsun. Şeytanın sevdiği şeyleri yapıyorsun. O yüzden ben başta Gülben Ergen olmak üzere hakkına girdiğim, vebalini aldığım bütün sanatçı arkadaşlarımdan helallik istiyorum. Bir de öyle o tarz bir program yapmayacağım. Onu da söyleyeyim. Yapan arkadaşlara da sonsuz saygı duyuyorum. Allah yolunu açık etsin. Sadece ben kendime yakıştıramadım. Bana yakışmadı, olmadı diye düşünüyorum.